Ko e kole ke u hūfanga muʻa ʻi he talamalu ʻo e fonua, kae ʻumaʻā e ngaahi tala fakatapu kotoa pē, faʻa fakatapu atu, pea mei he polokalama ni, talangata ʻe te u fai ki tuʻa mamaʻo, kae ʻatā mo e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai haʻamou polokalama ko ia, Fafangu ʻo Saione ki he hoʻatā ni. Fakatauange pē kāinga kuo ongo lelei atu kiate kimoutolu e polokalama ni. Neongo ʻoku ʻikai ke u ʻiloʻi ko e hā e kiʻi fakatekinikale ʻoku lililili atu ai ʻa e screen, ka ʻoku ou tui pē ʻoku ʻasi lelei atu pē kiate kimoutolu, he ʻikai ke uesia ai hoʻomou mamata ʻi heʻetau polokalama ʻi he hoʻatā ni. Fiefia foki ke talitali lelei ʻa e faifekau ki Senē, ʻAositelēlia, Faifekau Salesi Vaka, haʻu mai heni ke fakahoko atu ʻema polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni. Salesi, mālō ʻetau maʻu e ʻaho ni pea mālō muʻa e ngāue lahi pea mei ʻAositelēlia na. Mou fēfē hake faifekau, mo e fāmili, kae ʻumaʻā e fatongia ʻoku fuesia ʻi ʻAositelēlia na. Mālō e maʻu faingamālie, pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni, heʻetau aʻusia ʻa e pongipongi foʻou ko eni. ʻIo Solo, ʻoku hangē pē ko e fonua ni ʻoku momoko ʻaupito, ʻaupito ʻa e pongipongi ni. Pea ka neongo ia ʻoku kamata pē ke mōlia atu e kiʻi ʻea momoko ʻi he māmālohi mai ʻa e laʻā. Pea ko e tuʻunga e fāmili ʻoku femoʻuekina ʻa pē ki he ngaahi ngafa fatongia fakafāmili. Hangē pē ko e ʻalu ʻa e fānau, kuo kovi fakaeneni Solo, kuo ʻalu hake fānau, kuo lahi ange ʻenau tokanga mo manako ʻanautolu ia ki he sōsiale, ki he ngaahi vaʻinga, malaʻe vaʻinga. Kuo fili atu e taʻahine ia ko ē, ko e fie ʻalu ia ʻakapulu, kuo ʻalu ē ia volipolo, kuo ʻalu ē ia. Pea ko e meʻa ʻoku fai, ʻoku ʻikai taʻofi ha taha, ka ko e meʻa ʻoku fai ko ʻete feinga ke tauhi ʻenau polokalama ki he feituʻu ʻoku nau manako ke ō ki ai. Pea toe pē uike ʻe taha, pea tutuku e ako, pea kamata ke haʻu e kiʻi fakapāhia kia kinautolu. Solo, mau teuteu e polokalama fakalaumālie, koeʻuhi ko e birthday lahi ʻoku fai ia ki he hōtele ʻi Wollongong, ʻi he Tuʻapulelulu, pea ko e teuteu, ko e motuʻa ni pē ʻoku ne fakafofonga ke ʻalu ʻo malangaʻi ʻa e ʻaho, pea mo e kātoanga ko ia ʻoku fai ʻi ʻAveia ʻe he fāmili ki Wollongong. Pea ʻoku ou teuteu lahi ki he polokalama ko ia. Hangē pē ko e ngaahi polokalama ko eni ko ē ʻo e fāmili mo e meʻa, teʻeki ai ha fuʻu longona mai he meʻa ka ʻoku ʻikai ke mau hohaʻa foki koeʻuhi ko e fuoloa pē kae tau mai ʻa ʻete nau taʻefetuʻutaki mai. ʻOku ʻi ai pē ha ngaahi meʻa ʻoku nau femoʻuekina ki ai. Ko e tuʻunga ia ʻo e fāmili, lelei pē Solo ʻi he pongipongi ni kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito Faifekau, ʻoku ou tui mahalo ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakatalanoa ko ia ʻoku ke fakahoko. Fakafiefia maʻu pē hono vakai ʻoku lelei pē fāmili, pea mo e ngaahi fatongia kehekehe ʻoku mou fuesia ʻi ʻAositelēlia, hangē ko e birthday ko ia ʻoku ʻamanaki ke fakahoko ke talanoa ki ai. Faifekau, ko e konga ʻuluaki ʻeta polokalama he ʻaho ni, ta kiʻi afe pē ki Tonga kiʻi vakai ki ai, ko e hā ha vakai fakalaumālie mei he folofola ki he tuʻunga ʻoku tau ʻi ai ko ia ʻi he fonua. Pea neongo foki ko e foki taimi lahi ʻoku tau talanoa ki he ngaahi issue ʻoku fai ki ai e tālanga pea mo e longoaʻa ki ai ʻa e kakai e fonua ʻoku nau mahuʻingaʻia ʻi he ngaahi issue ko eni. Ka ʻoku mahino pē ʻi he tafaʻaki ʻe taha. Ko e taimi ko ē ʻoku fai ai e folau ki Tonga ʻoku tau lava pē ʻo vakai holo ʻoku tokolahi kakai ia ʻoku nau tokanga pē nautolu mo femoʻuekina ʻi heʻenau ngaahi ngāue fakaʻaho pē ia ʻa kinautolu ke maʻu ai ʻenau sēniti, tokoni ki honau ngaahi fāmili, ʻoku ʻikai ke nau fuʻu loko kau kinautolu ia ʻi he ngaahi tālanga ko ia ʻoku fai ki ai ʻa e talanoa. Ka ko ʻene tuʻu he taimi ni naʻe paasi ʻetau patiseti ko ia ki he taʻu 2026/27, ʻi heʻetau Fale Alea naʻe tali ʻetau patiseti ko ia, ʻa ia ko e patiseti feʻamokaki ia, ki he taʻu 2026/27. Pea ʻoku ou tui ko e hoko atu ko ē Fale Alea, ʻoku nau hoko atu ki he ngaahi lao ke liliu, ko e anga maheni pē, ngaahi lao ke fakatonutonu, ke fakahū mai, ke kaunga lelei ki hono fakalele ko ia ʻo e puleʻanga, ka ko e konga ia pea mei he Fale Alea, ʻoku ʻi ai pē ngaahi issue ʻoku tālangaʻi he Fale Alea, ko e ngaahi poloseki ʻa e puleʻanga kuo ʻosi, naʻa nau fokotuʻu hangē ko e hala fakakavakava, teʻeki kakato e poloseki ʻosi pē hono tanupou, ʻOkatopa, Sepitema, fai e fili Nōvema, fetongi e puleʻanga, pea mei ai leva ki he ʻaho ni, teʻeki ke kamata e ngāue, pea kuo ʻeke leva ʻe he kautaha langa ia, kautaha mei Nuʻusila ni, ʻeke 7 miliona ki he puleʻanga ke totongi, ko e ʻuhinga ko e tuai ʻenau ngāue ke fakakakato e ngaahi meʻa fakakelekele, kae lava ke fakahoko e langa. Pea ko e tuʻu ia ʻetau ngaahi meʻa fakapolitikale mo e ngaahi feliliuaki, neongo pe ko e hā e ngaahi ʻuhinga ka ko e feliliuaki ko ia ʻoku hilifaki kotoa pē ia ki he tukuhau e fonua, ʻo kapau ʻe maʻungatāmaki ʻa e ngaahi palani ngāue ko ia Faifekau. Fēfē e anga hoʻo vakai mai ki he tuʻunga ko ia, mei heʻetau vakai e folofola, ko e ngaahi meʻa pē eni ʻoku lava ke hoko ko ia ʻi heʻetau tuʻunga fakapolitikale. ʻIo, mālō ʻaupito ē Solo, maʻu e faingamālie, hangē ko e konga ʻuluaki ko ia ʻo e kamataʻanga ʻeta polokalama pea mo e fakatalanoa hangatonu kuo ke ʻomai fekauʻaki pea mo e ngaahi faingataʻa ko eni ʻoku hoko he fonua Solo. Ka ko e vakai pea mei he polokalama ni, ʻa e faingataʻa lahi ʻoku tofanga ai ē Solo ko e fuʻu fakaʻauha lahi ʻoku lolotonga vilohi ai ʻa e fonua ia. Pea ʻoku hangē ʻa e tuʻunga fakaʻekonōmika, pe ko e tatau pē tuʻunga fakaʻekonōmika, tatau pē mo e tuʻunga fakapolitikale, tatau pē mo e tuʻunga fakafonua, fakaʻulungaanga fakafonua, pea mo e lotu fakakalisitiane. Kātoa, kātoa e ngaahi ʻulu ko eni, ʻoku hangē ha fuʻu ʻahiohio ʻoku ne hanga vilohi ʻa Tonga. Pea te ke fakatokangaʻi hono fakamoʻoni Solo, ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau fai, ʻoku fai ia he laumālie kovi. Tapu ange pea mo puipui ange mo houʻeiki pea tapu mo e Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi kau fakamatala ʻe au e mahuʻinga ko e meʻa ʻoku mānava mai e laumālie. Ko e langa fonua kotoa pē ʻoku tefito e langa ia mei he uho ʻo hotau loto mo hotau konisēnisi. Pea kuo pau leva ko e ngaahi foʻi kaveinga ko ia ʻo e faaʻi kavei koula, ʻoku faʻo kātoa kātoa ia ʻi hotau loto mo hotau konisēnisi. Pea ko e mālohinga e langa, ko e mālohinga ʻo e feʻofoʻofani, ko e mālohinga e feʻofaʻaki, ko e mālohinga ʻo e moʻui, ʻo fakatefito ia mei hotau loto. Palopalema Tonga, he ʻoku tau ʻi he tuʻunga fakatuʻutāmaki, hangē ha tuʻunga ʻoku tau lolotonga hekeheka e fuʻu foʻi laʻi peleti, ko e ʻahiohio fakatuʻutāmaki, he ʻoku ne hanga vilohi e fonua, pea he ʻoku ʻikai ke tau toe lava tautolu ʻo maʻu ha foʻi kaveinga pe ko ha foʻi moʻoni ʻo e moʻui. ʻE Solo, ko e talanoa pē ko hono ʻuhinga, ko e tuʻunga ko eni ko e hangē ko e patiseti ko eni naʻe toki fakapaasi. Fakatokangaʻi ange Solo, lolotonga ʻa e feʻamokaki, pea lolotonga ko ē ʻetau nounou fakapaʻanga, kuo fai ʻa e foʻi tufa meʻaʻofa ia, ko hono fakalele ʻa e meʻalele, ʻa e fakafofonga kotoa pē. Solo, taʻefakatohitapu. Pea ʻikai ngata heʻene taʻefakatohitapu, ʻoku fakatēvolo, pea taka pea mo e fakatēmenio. Ko e laumālie totonu ia ʻo e foʻi tufa meʻalele ko ena. ʻOku fai ʻe he puleʻanga lolotonga e fiekaia mo e fehanuaki ʻi he mamafa e ʻuhila, mamafa e lolo, mamafa e meʻa kotoa, ʻoku tufa meʻalele nautolu. Solo, ko fē ia leva e foʻi lea ʻoku hā he Tohi Tapu, ko e moʻoni. ʻOku moʻoni, ʻoku lato ʻetau ʻū meʻa fakameʻa fakapaʻanga, ʻoku lato pe feʻamokaki. Pea kapau ʻoku feʻamokaki pea hili ō atu ai ʻa e foʻi tufa ko ena, ko e ʻuhinga ko ē pea tau fakatēvolo, pea toe fakatēmenio. ʻA ia ko e kakai taʻemaʻu ʻOtua ʻoku nau fai e faʻahinga fakakaukau pē. Kātoa, kātoa ʻa e kau fakafofonga Fale Alea, ʻo tatau pē he kau houʻeiki mo e kakai. He ʻikai pē ke toe ʻi ai ha ngaʻunu ia ki muʻa Solo, he naʻe ʻosi lea atu e polokalama ʻi he taʻu kuo ʻosi, ʻe makehe ange ʻa e longoaʻa ʻi he puleʻanga ko eni. Solo, fakamolemole, pe ʻoku ou tali koā ʻa hoʻo fehuʻi, pe Ko ia, ʻe Faifekau, ko e meʻa mālie eni ʻoku ke fakatātā ki ai. Naʻa tau anga maheni pē foki ko e ngaahi meʻalele ko ia, ʻa e lelei, ko e ngaahi fuʻu faʻa ui foki he kakai he taimi ko ē ʻi Tonga, ngaahi fuʻu Prado, pe ko e ngaahi fuʻu Pajero, ē? ʻA ia naʻe meʻa Palēmia ʻi Fale Alea naʻa ne pehē ko e kalasi meʻalele ko eni ʻoku ʻai ke fakatau ko e kalasi meʻalele Hilux Surf, ʻa ia ko e tapolokepi, ko e kalasi meʻalele ia ʻoku manako ki ai e kau fakafofonga ke nau fakaʻuli ai ʻi heʻene meʻa ko ē ʻi Fale Alea. Ka naʻa tau anga maheni pē foki kau houʻeiki minisitā pē ʻi he kapineti, ʻoku ʻi ai ʻenau meʻalele pehē, pea mo ʻenau fakaʻuli, pea mo e hā fua. Ko e toenga ko ē kau fakafofonga Fale Alea naʻe ʻi ai pē ʻenau takitaha meʻalele ʻanautolu, nau meʻa mai pē nautolu ai ki he ngāue, pea nau toki foki ai. Ka ko eni ʻoku haʻu e fakalakalaka ko eni he taimi ni, he tau patiseti feʻamokaki, ʻo ʻomai leva ke ʻai e meʻalele foʻou. Pea naʻe meʻa Palēmia ʻi Fale Alea naʻa ne pehē, mahalo ʻe mamafa, he ko e meʻalele ʻe taha ʻe nofo pē 3 kilu pe fiha ki he taha, ko e meʻalele foki ʻe 17. Ka mahalo pē ʻe sai ange ke nau hanga pē ʻo lisi. Lisi pē ka taʻu, ʻosi pē taʻu ʻe fā, fakafoʻou e lisi, fakafoki e meʻalele ko ia kae ʻomai ha ʻū meʻalele foʻou. ʻOku fai foki muli ni ia he ngaahi kautaha, mo e puleʻanga ʻi muli ni, e ngaahi meʻa ko ia, lisi pē ʻomai. Pe ko e hā e faʻahinga founga, Faifekau, ka ʻoku tau sio atu, ko e fehuʻi foki ia, ko e fehuʻi ko e kakai. Ko mou Fale Alea, naʻa mou tala mai he taimi fili, ko e mau ʻalu ko e fofonga e kakai. Ka ko eni ʻoku lahilahi e meʻa e patiseti ʻoku fakataumuʻa ia ke hiki e vahe ʻa e kau nōpele pea ʻai mo e meʻalele foʻou, lau kilu ʻa e kau fakafofonga. Ko e kilu pe ʻoku kei he fofonga e kakai ia ʻe Faifekau pe ko e fofonga pē ʻetau kau taki ʻoku ʻa e ngaahi foʻi maliu ko ia, ē? Solo, ko hono moʻoni, ko e mālohinga ena e tui fakakominisi. Kapau te ke nofo fatu fakalelei, ko e foʻi fakakaukau, ko e foʻi fakakaukau fakakominisi. He ko e tui fakakominisi ʻoku ʻikai ke nau, ko ʻenau tui ʻo nautolu, ko nautolu e lelei taha, ko nautolu ke fakaʻaliʻali honau taukei, fakaʻaliʻali honau poto, ka ʻoku ʻikai ke feʻunga ia mo e Tohi Tapu. ʻOku hanga he Tohi Tapu ia moloki ki lalo, ʻe Tohi Tapu. Tala mai he Tohi Tapu, folofola tonu pē mei he fofonga Sīsū. Ko ia te ne hiki au te u tuku hifo ia. Pea ko ia te ne hanga tuku hifo ia te u hiki ia ki ʻolunga. Ko e palopalema Fale Alea Tonga. He ko e palopalema fakakominisi. Ko e feʻauʻauhi ia fakamāmani lahi. Ko hai ʻe ʻiloa taha, ko hai ʻe poto taha, ko hai. Pea ko hono fakatuʻutāmaki he ʻoku ʻalu fakataha Solo, pea mo e foʻi kaveinga ko ē ʻo e puleʻanga fakafisi, ʻa ē naʻa ku lea atu ai he 2024 mo e 25. Ko e puleʻanga fakafieʻeiki. Pea ko e hā hono ʻuhinga ʻo e fakafieʻeiki? Tau sio foki pē tautolu ki he fāmili. Ko e taimi pē ʻoku ʻita ai e tuofefine ʻoku kamata ke lakulaku mai ʻa e tuʻunga ia ʻo ʻene fakafieʻeiki. Toe ʻalu hake ko ē ki he tuʻunga mehikitanga, toe fuʻu fakatuʻutāmaki ange ia. ʻA e tuʻunga fakamehikitanga. Ko e taimi ko ē ʻoku nau tōtō mai ai, ko e tōtō fakafieʻeiki. ʻOku ʻikai tali ia he malaʻe ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke tali ia he ʻOtua. Pea ko e meʻa ia ko ē ʻoku kui ai e fonua mo e puleʻanga. ʻOku nau kui, he ʻoku nau feʻauʻauhi fakatēvolo, fakatēmenio. Ko hai ʻoku koloaʻia, ko hai ʻoku paʻangaʻia, ko hai ʻoku mafai he kau houʻeiki. Solo, he ʻikai ke ʻi ai ha puleʻanga pehē ia ʻi māmani, ʻoku tohi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e sevāniti, ko e tamaioʻeiki, ko e tauveli, pea mo e pouluvai, pea fufulu e vaʻe ʻo e kau masiva, pea ʻe toki mākeke ʻetau ʻekonōmika ʻo lato he meʻa kotoa pē, ko hono ʻuhinga he tau ʻilo e māʻulalo. Solo, kau fakafoki atu. Fakaʻosi pē Faifekau, ko e kātoanga lahi ʻoku fai ʻi Tonga, ʻoku ou ʻilo te ta hoko ki ai, ʻa ʻeta tēpile fakalaumālie. Ka ko e taʻu foki eni ʻe 200 ʻoku tau kātoangaʻi ai ʻi Tonga, ʻa e lotu ʻi Tonga, ko e fuʻu senituli ia ʻe ua, ko e fuʻu meʻa lahi, ko e ʻikai ko ha meʻa siʻisiʻi eni ia, ki he kāinga Kalisitiane kotoa pē, ʻi heʻenau fakakaukau ki ai taʻu ʻe 200, ko e fuʻu taʻu lahi ia, ʻetau tupu hake, ʻoku ou tui ko e niʻihi naʻa nau kātoangaʻi e taʻu 100 e lotu, pe ʻoku kei toe ha niʻihi ia he ngaahi ʻaho ni, pe ʻikai ko e toe taʻu ʻe 100 ko eni foʻou ko eni, ʻo 200 ia ko e fuʻu meʻa lahi ia. Ko e pehē foki he niʻihi he ʻoku vakai hifo ki he ngaahi tālanga ko ia ʻi he taʻu ʻe 200, nau pehē nautolu ia, naʻe molumalu ange ʻa e, tau pehē ange ko e tauhi e Sāpate, naʻe molumalu ange ia he ngaahi taimi ko ē ʻi he taimi ni, ʻoku lahi ange ʻa e ngaahi meʻa ia ʻoku kamata ke fakaliʻeliʻaki e kakai ʻene molumalu ʻo Sāpate mo e ngaahi meʻa pehē. Ka kehe, ka ʻoku ou fehuʻi atu ko e Faifekau ʻi hoʻo vakai fakalūkufua ki ai, ki hono kātoangaʻi ko e taʻu 200, ʻoku tau kei ngaʻunu pē ki muʻa ʻi heʻetau tui fakalotu pe ʻoku ʻalu e taʻu ia 200 ke toe lahi ange ka ʻoku ʻalu fakaholomui ʻetau tuʻunga fakakalisitiane ʻa kitautolu. Solo, ʻoku ou fakatātaaʻi pē hoʻo fakamatala ki he ʻuhinga ki heʻetau fononga ki muʻa mo ʻetau holomui. Ko ia. ʻA ia ʻe fakatefito ʻetau ʻalu ki muʻa ʻi he mālohi ʻetau tui. Pea ʻe fakatefito e vave ʻetau holomui ki mui ko e ʻauha ʻa e tui. Ko ia. Ko e tuʻunga ko ē kātoanga 200 ko eni, Solo, meʻapango pē, ko hono ʻuhinga he kuo ʻosi ʻomai ʻe he Laumālie ia, e laumālie totonu e kātoanga. Pea te u toki lave ki ai ʻi heʻeta polokalama ko eni ko ē ʻi he tēpile fakalaumālie. Naʻe ʻomai ia he ʻaho 19 ʻo e māhina ni pē, ʻa ia ko e Falaite uike kuo ʻosi. Ko ia. ʻI he taimi 3:30 hengihengi, ʻoku ʻomai ai e laumālie ʻo e kātoanga ko eni. Ka te u lave pē au ai heʻeta konga ʻuluaki ʻi he ʻuhinga ko eni, Solo. Ko ia. Ko e kātoanga ko eni, ko e kātoanga ʻoku ui ko e kātoanga fakafonua. ʻA e kātoanga ko eni. Ko ia. Ka ʻoku ʻikai ko e laumālie nai ia e kātoanga fakafonua. Ka ʻoku ou fakaʻamu au ke tali mai ʻe ha faifekau mei Tonga ʻa e fehuʻi ʻoku fai mei he polokalama ni. ʻOku ʻi fē Siasi Katolika? ʻOku ʻi fē Siasi Māmonga? ʻOku ʻi fē Siasi Tonga? ʻOku ʻi fē Siasi Penitekosi? Ko e meʻa ia ʻoku ui ko e kātoanga lotu fakafonua. Pea kapau ʻoku ko e siasi pē taha Uēsiliana pē, ko e kiʻi faʻahi fale pē nai ʻa e Uēsiliana. Solo, mahalo pē ʻoku ke aʻu pē ki he ʻuhinga ʻo ʻeku fakamatala. Kātoanga fakafonua. ʻOku ʻikai ke fai ha lau tokāteline ai, tau lau lotu ʻataʻatā. ʻOku ʻikai ke fai ha lau fakasiasi ia fakaleipolo ai, ʻoku tau talanoa faka-Sīsū pē. Ko hono vahe ko ē ʻa Sīsū mo ʻene tokāteline ʻoku ʻikai ke kau ia ai. Haʻu e kakai ia ʻoku ʻi ai hanau laumālie pea ʻoku nau ʻilo, nau lotu kia Sīsū. Tokāteline ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ke kau ai. ʻOku ʻikai ko ha kātoanga fakatokāteline ena. Ko e tokāteline lotu fakafonua. Pea ʻoku fiemaʻu ke ʻi ai e kau taki. ʻA ia ko e taʻetokanga ia ʻa e kau faʻu polokalama ki he fuʻu 200 taʻu ko eni. Ke tānaki e kau taki lotu, pea fakamahino kia kinautolu ko e kātoanga fakafonua. ʻUluaki. Solo, ko e kātoanga fakafonua, ʻoku tokotaha pē hono ʻulu. Ko ʻEne ʻAfio pē. Pea kapau leva ʻoku ʻikai ke kau ʻEne ʻAfio ʻi he kātoanga, ko e kātoanga fakatamaiki vale, ko e kātoanga fakatulaki. Kātoanga ia e kakai ʻi fai angahala. Mahalo ko e kau angahala ena ʻoku fonu he kātoanga he ʻaho ni. Ko kinautolu ʻoku nau lotu moʻoni ʻoku ʻikai ke nau ʻasi nautolu ai. ʻIkai ko ia, Solo, fakasiosio atu pē koe te ke ʻilo pē koe. Kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ʻa Piveni, kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ʻEne ʻAfio, kakai ʻoku nau lea he maʻa, lea he moʻoni, lea he totonu. Ko e kakai ia ʻoku fiemaʻu he ʻOtua, pea toki ui ia ko e kātoanga mo e ʻOtua. Pea kapau ko e kau fakasōtoma ena ʻoku nau fonu ai. Solo, ʻoku ou vakai hifo, ʻosi atu e kau fakasōtoma ko eni ʻa ʻAositelēlia ni ki ai. Pea ko e lea atu eni mei he maʻu fakahā. Pea ko e lea atu eni ʻa e tangata ʻoku feohi mo e Laumālie. Ko e kātoanga ko ena ʻoku ʻikai ko ha kātoanga fakafonua. Maumau e kātoanga ʻo e 2000 taʻu. Maumau lahi. ʻI he ʻuhinga ko eni, ko e ʻikai ke ʻomai e ʻīmisi ʻo e ʻOtua ke fakamahino ko e kātoanga mo e ʻOtua. Pea ʻoku taha pē ʻulu ʻo e ʻOtua ko ʻEne ʻAfio. Ko ʻene ʻi ai pē ʻa ʻEne ʻAfio, ʻa King Tupou Ono, ʻi he kātoanga kotoa pē. Pea ʻoku mahino leva, ko e kātoanga ia e fonua, ko e mata ia e fonua, ko e fofonga ia e fonua, ko e kalauni ia ʻo e ʻOtua. Kau fakafoki atu, Solo. Mālō ʻaupito Faifekau, ʻoku ou ʻilo ʻoku mahino ʻa e fakatalanoa ʻoku ke fai. Naʻa ta hoko mo e konga ua e polokalama ko e tēpile fakalaumālie. ʻI he kaveinga pē, hangē ko ē naʻa ta talanoa ki ai, ko e kaveinga eni ʻe fai ki ai e polokalama, ko e kātoanga ʻo e fakamanatu ʻe Tonga taʻu 200 ʻo e lotu, pea te u ʻoatu kiate koe Faifekau ke fai ai e vahevahe ʻi he toenga ko ia ʻeta taimi. Mālō ʻaupito Solo e maʻu faingamālie, koeʻuhi ka ta hoko atu ki heʻeta konga fakaʻosi, ʻa ia ko e tēpile fakalaumālie ʻo e ʻaho ni, ʻa e mahuʻinga ke tau tolonaki ʻa e kelesi fakalaumālie ʻo e ʻOtua, ʻa ia kuo tonu ke toloto ai e fonua ʻa Tonga, pea mo e kau Kalisitiane kotoa pē. Hangē pē ko e meʻa kuo ke meʻa ʻaki, ko e kātoanga fakafonua, ko ia ʻoku lolotonga moʻua ki ai ʻa e fonua. Meʻapango pē Solo, ko hono ʻuhinga, ko e uho ʻo e kātoanga mo e ʻOtua ke ʻi ai ʻa e ʻOtua. Ko e kātoanga kotoa pē ʻoku ʻi ai hono taumuʻa. Ko e kātoanga kotoa pē ʻoku ʻi ai hono taumuʻa. Pea ko e taumuʻa ʻe fakaongo kotoa ki ai ʻa e kātoanga. Pea te u fakakole pē Solo koeʻuhi ke u hanga ʻo ʻoatu ʻa e kiʻi vīsone ko eni pe ko e foʻi maʻu fakahā ʻi he pō Falaite ko e ʻaho 19 ia ʻo e Falaite uike kuo ʻosi. ʻA ia naʻa ku mohe ʻo fokoutua 3:30 hengihengi, ʻoku ou mohe ʻo mamata ki he Taʻahine Kuini, ʻa e Taʻahine Princess Pule. Tapu mo ia ʻa Princess Pilolevu, ʻoku ne hū mai mei he hangē ha foʻi holo. Pea ʻoku ne hū mai ʻoku ne mata fongo, ʻoku ne fongofonga ola, pea ʻoku ne fofonga fiefia. Pea ʻoku ne hū mai ʻo ʻeke, hangē kiate au ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ne fuʻu fiemaʻu ka ʻoku ʻikai ke ne maʻu. Ka u vakai ki heʻene toe hū atu ia ʻo situʻa atu, ʻene hāʻele atu, ʻoku ou fakatokangaʻi, ʻoku ou hū mai ki he loki, ko e kiʻi fale Tonga. Pea ko e kiʻi fale Tonga, ko e taloni ia ʻo ʻEne ʻAfio. Pea ʻoku ʻafio ʻa e Tama Tuʻi ʻi hono taloni fakatuʻi, fakaʻofoʻofa ʻaupito hono fuʻu sea. Ka u fakatokangaʻi ʻoku ko e kiʻi fale ʻoku nofo ai ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ʻato ʻona. Ka ko e foʻi pou ko ē ʻi mui he taloni hono sea, ʻoku ʻasi hake ia he funga fale. ʻOku taʻeʻato e kiʻi fale. Ka ko e fuʻu foʻi maama ʻoku kamosi mei ai ʻo ulo, ʻoku malama e fofonga e tuʻi ʻo vilo. ʻOku vilo hangē ha fuʻu maama, ʻoku vilo takai ʻi he fofonga e tuʻi. Solo, pea u ofo ai ʻo fakakaukau ki he fekau ko eni, ko e fekau ʻo e kātoanga. Pea ko e ʻuhinga pē ʻeku lave ʻaku ki ai, he ko e toki fakaaʻu mai pē fekau ko eni he tuʻapule, he ʻaho Falaite, ʻaho 19. ʻAho Falaite, pea u ta polokalama he ʻaho ni. ʻA ia, ko e laumālie ia ʻo e kātoanga. ʻO e kātoanga ko eni ʻoku fai ʻi Tonga. ʻA hono fakamanatu ʻo e 200 taʻu. Ko e laumālie ʻo e kātoanga, ko e maama ʻo e kātoanga fakalaumālie, ʻoku ʻi he sea ia pe ko e taloni ia ʻo ʻEne ʻAfio. Ka ʻoku hangē ia ʻoku nofo puipuiʻi pe ʻoku hangē ia ʻoku taʻofi tuʻu ʻi ha kiʻi fale māʻulalo. Hangē ha sio lalo. Hangē ha fakakaukau ke tekeʻi ʻa e mafai mei he tuʻi. Ka u fakatokangaʻi, ʻoku ʻikai lava ke nau tekeʻi e mafai ʻo e tuʻi ʻi he maama ia hono fofonga. Ko hono fofonga, ko e ʻīmisi ia ʻo hēvani. Ko hono fofonga, ko e ʻīmisi ia ʻo e ʻOtua. Nau lava nautolu ʻo puipuiʻi e taloni, ʻa e sea ʻo e tuʻi. Ka ʻikai ke nau lava nautolu ʻo ʻufiʻufi ʻa e fofonga ʻo e tuʻi, ʻa ia ko e ʻīmisi ʻa e kātoanga, ʻa ia ʻoku kei ulo ia ki he kātoanga, kae lolotonga ko ia, kae maʻu ʻe he tēvolo, hūfanga he fakatapu, pe ʻoku maʻu he ivi fakatēvolo, pe ko e ivi fakasētane, ʻoku ne hanga ʻo haʻo ʻa e mofi ʻo e mafi ʻo e tuʻi. Pea ko e anga ia ʻo e fekau naʻe ʻomai, ko e laumālie ia ʻo e kātoanga ko eni ʻoku fai. Ko e fehuʻi hangatonu ki he kātoanga, ʻoku mou kātoanga pea mo e ʻOtua? Ko e tali, ka ʻoku ʻi ai ʻa ʻEne ʻAfio, ko e ʻOtua ia. Pea ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ʻa ʻEne ʻAfio, ʻoku fai ʻa e kātoanga ʻo e fakamanatu ʻo e 200 taʻu, ʻoku tau kātoanga fakatēvolo pē. Tau kātoanga fakaetangata pē. Tau kātoanga fakaekakano pē. Tau kātoanga tautolu mo e kau faiangahala. Ka tau hanga ʻo tekeʻi e mafi mo e māʻoniʻoni mo e ngeia ʻo e ʻOtua. Ka ʻoku ʻikai ke tau lava. He ʻoku vilo e fofonga ʻo e tuʻi, ʻoku vilo ia ʻo ne fakamaama ʻa e fonua. ʻE Solo. Talanoa kātoa ko eni ko e talanoa, ko e toʻo kotoa pē mei he ʻĒmosi vahe 5, vahe 7 pea ko e veesi 15. ʻAlu ʻo fai palōfisai ki hoku kakai ko ʻIsileli. ʻA ia, ko e tatau ia e vīsone naʻa ku mamata ki ai he pō Falaite. ʻAlu ʻo fai palōfisai ki hoku kakai ki Tonga. Pea ko e mahuʻinga ia ʻe Solo ʻo e tohi ʻĒmosi. Ko ʻĒmosi ko e tokotaha taʻeako ia. Ko ʻĒmosi, naʻe ʻikai ke ʻi ai hano hako ʻi palōfita ʻona. Ko ʻĒmosi, naʻe ʻikai ke ʻi ai hano hako ʻi pehē ke ʻi ai hano tuʻunga fakapalōfita ʻona. Ko e tokotaha ʻĒmosi ia naʻe femoʻuekina pē ia ki heʻene ngāue. He ko ʻĒmosi ko hono tupuʻanga ko e tokotaha masiva. Kehe ʻa ʻĒmosi mo e palōfita ko ʻAisea. Ko ʻAisea ko e palōfita tuʻumālie ia. Talu pē mei hono hako. Haʻu mei he tamai mo e faʻē mo e kui mo e. Naʻe haʻu pē tupu mai pē ʻa ʻAisea ia ʻi he hako ʻi palōfita ʻi he maheni, pea mo e Tohi Tapu, maheni mo e palōfisai, maheni pea mo e fonua, kau māʻolunga, pea naʻe ʻilo, pea naʻe fakaʻapaʻapaʻi, pea naʻe fakaʻapaʻapaʻi he kakai ʻa ʻAisea. Ko ʻĒmosi ia, ʻikai ʻaupito, ʻaupito. Pea ko e tupu ʻa ʻĒmosi ia mei he kiʻi kolo ko Tekoa, pea mei Siuta. Pea naʻe ʻikai ke ui ʻa ʻĒmosi ia ke fai palōfisai ʻi Siuta. Ka naʻe toʻo hangatonu ʻe he ʻOtua ia ʻa ʻĒmosi mei Siuta, ʻo ʻave mei Tekoa, ke ʻo ʻave ki ʻIsileli, ke ʻalu ki he fuʻu kolo ko ē ʻoku ʻafio ai e tuʻi. ʻA e fuʻu kolo ko ē ʻoku ʻi ai e faifekau fakatuʻi, ʻa ʻAmasaia. Solo, ko e talanoa ia ʻo e tohi ʻĒmosi. Ko e ʻuhinga ʻĒmosi ko e fakamaau ʻa e ʻOtua. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku tau talanoa ai he tohi fakamaau ia ʻĒmosi. He ʻoku lolotonga fai e fuʻu hopo lahi. ʻOku lolotonga hopo e puleʻanga Tonga mo e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ia ʻe Solo, ʻoku ʻikai ai ke toe ʻasi hake ha foʻi māʻoniʻoni ia he fale. Pea naʻa mo e tuʻi. Ko hono fakahinohino ena ʻoku lea atu ʻaki. Nofo e kiʻi fale Tonga, fuʻu taloni, fuʻu sea fakatuʻi fakaʻofoʻofa, kae holisi mutu. Kae ʻasi e fofonga ʻo e tuʻi ki ʻolunga, ʻikai ke ʻato e kiʻi fale, kae ulo pea vilo ʻa e foʻi maama ʻi he fofonga mo e langi e tuʻi. Ko e tuʻunga, ko e tuʻunga ia e kātoanga ʻo Tonga he ʻaho ni. Naʻe totonu ke tau kātoanga mo e ʻOtua. Ko e fehuʻi, ko fē ʻOtua ʻi Tonga? Ko e tuʻi. Ko ʻene hā pē tuʻi ha kātoanga, ko e kātoanga mo e ʻOtua. Ko ʻene ʻikai pē ke hā e tuʻi ha kātoanga, ko e kātoanga ia e tēvolo. Pea ko e mahuʻinga ia e tuʻi. Ko e mahuʻinga e tuʻi, ko hono ʻuhinga he ko e pani ʻa e ʻOtua. Talanoa pē ki ai e tohi Saame, ʻi he Saame 33, ʻa e mahuʻinga ko ē ʻo hono tāpuaki ʻo ʻĒlone. Tāpuaki ʻo ʻĒlone, pea ʻoku tafe mei hono ʻulu ki hono kava, pea tafe mei hono kava ki hono kola, pea tafe mei hono kola ki hono pulupulu fakataulaʻeiki. ʻOku pehē tofu e pani ʻo Tupou Ono. Kuo pau ke tō ʻa e lolo e Laumālie Māʻoniʻoni he kātoanga, ʻe hifo ia mei he ʻOtua ki he langi ʻo e tuʻi. Ko e fehuʻi he ʻaho ni heʻeta polokalama, ʻoku ʻi fē ʻa e ʻulu ʻo e fonua? Kae lava ke tafe atu ʻa e kelesi, tafe atu e melino, tafe atu e feʻofaʻaki, tafe atu e fiefia, tafe atu ʻa e tui fakaʻotua, ke ʻinasi e Tonga kotoa ʻi he kātoanga ʻi he fuʻu taʻu 200. ʻOsi ange ko ia, ko e fehuʻi, ʻoku ʻi fē tuʻi? ʻOku ʻi fē ʻa e tuʻi? He ko hono ʻaho, ko hono taimi, ko hono kuonga, Solo. Naʻe hoko e taʻu 1968, kātoangaʻi ai e ʻuluaki senituli ʻo e fokotuʻu e ako Kolisi ko Tupou. Naʻe ʻi ai hono tuʻi, naʻe pani. Pea naʻe kātoanga fiefia. Hoko mai e 150 konisitūtone. Naʻe ʻi ai hono tuʻi, naʻe kātoanga mo e ʻulu ʻo e fonua. Pea ko e fehuʻi mei he 200 taʻu, ko fē ʻulu e fonua ʻi he kātoanga ko eni? He ko e kātoanga kotoa pē ʻoku ʻulu e ʻOtua, pea ko e ʻOtua mo ʻene pani ʻoku tafe leva mei ai. Tafe mei he ʻOtua, ʻoku ʻikai tafe ia mei he ʻOtua ki he kuini. Tapu pea mo e kuini. ʻOku ʻikai ke tafe ia mei he ʻOtua ki he pilinisesi. ʻOku ʻikai ke tafe ia mei he pilinisesi ki he pilinisi, pe ko e palēmia, pe ko e kau nōpele. Solo, ko e kātoanga ʻo e 200 taʻu, fehuʻi ʻa e laumālie, ko fē kau taki lotu ʻo e ngaahi siasi fakakalisitiane? ʻO tatau pē pe ko e hā siasi ʻoku fokotuʻu ʻi Tonga, ko honau ʻaho, ko e ʻaho e kātoanga fakafonua, ko e fuofua maama naʻe tutu ʻi he, ko e kosipeli ʻi he fonua. Pea kapau naʻe toe fokotuʻu ha kiʻi siasi, ko e Siasi Tokāteline kehe ia ʻaneafi, ka ʻoku moʻua ki he kātoanga fakafonua. Ko e fehuʻi, ʻoku ʻi fē kau taki? Koeʻuhi ke nau hanga fakakakato e kātoanga mo e ʻOtua. Ko e pau ke ʻi ai e ʻulu, ko King Tupou Ono. Kuo pau ke ʻi ai mo e Taʻahine Kuini. Kuo pau ke ʻi ai pea mo e kau taki lotu. Ko ʻi fē taki lotu ʻo e Katolika? Ko fē taki lotu ʻo e Siasi Uēsile, ʻa e Siasi Tonga? Tonga Tauʻatāina, Tonga Houʻeiki, Tonga Fakakonisitūtone. Ko fē e taki lotu ʻoku nau malanga he Sāpate kotoa pē? Ko fē kau taki lotu e Siasi Penitekosi? Ko fē kau taki lotu e Siasi Māmonga? Ko fē kau taki lotu e Siasi ʻAhofitu? Ko fē taki lotu ʻo e ngaahi siasi fakakalisitiane kotoa pē ʻi Tonga? Ko e kātoanga fakafonua, ʻoku ʻikai ko e kātoanga fakasiasi. Ko e kātoanga mo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ko e kātoanga mo ha kau faifekau. Ko e kātoanga mo e ʻOtua. Pea kapau ʻikai ke ʻi ai e ʻOtua, fakamole lahi. Hangē ko e foʻi tufa paʻanga ʻoku fai he Fale Alea. Fuʻu foʻi fakamole ʻataʻatā pē. Show off. Ko hotau puleʻanga ko e puleʻanga show off. ʻEti pē ʻoku tau tuʻumālie. Solo, ko e pakupaku ē ka ko Tonga. Koeʻuhi ko e hala e fokotuʻutuʻu. Mo e liʻaki e ʻOtua. Mo e liʻaki e Laumālie ʻo e kelesi ʻa e ʻOtua. ʻA ē ʻoku tau tuʻumālie ai. ʻA ē ʻoku tau ngali poto ai ki māmani. Ko hotau ngali potoʻanga ki māmani, tau pōlepole pē he lotu. Ko e fehuʻi ki he kātoanga ko eni. Ko fē ʻOtua he kātoanga ko eni? Kātoanga mo e tēvolo. Solo, ko e mahuʻinga ia. Pea ʻikai ngata ai, ka ko e taimi kotoa pē naʻe hopo mai ai ʻa ʻĒmosi ʻo lea ki ʻIsileli, naʻe aʻu foki ʻa e lea ʻa e palōfita ni, ʻo ne talitali tuʻu foki ko ē ʻa ʻAmasaia, ʻo aʻu ke pehē atu ʻe ʻĒmosi, ko ʻEne ʻAfio ʻe fakapoongi ʻaki ʻa e heletā. Pea ko hono fonua, pea ko ʻIsileli, ʻe taki fakamālohi ʻo ʻave ʻo fakangāue pōpulaʻi. Solo, ʻosi e taʻu ʻe 10, pea mei he lea fakapalōfita naʻe fai. Pea ʻosi e taʻu ʻe 10, pea liliu e fonua fakaefuefu fakatomala. ʻOsi ʻa e taʻu ʻe 10, ʻi heʻenau fetakai pea mo e palōfita ko eni. He ko e palōfita eni ia naʻe ʻikai ke ako. Palōfita eni ia naʻe ʻikai ke ʻi ai hano mataʻitohi. Palōfita eni ia naʻe toʻo mei ʻuta. Palōfita eni ia naʻe ʻikai ʻiloa ia ʻo aʻu ki hono fāmili. Ka naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo faʻo ʻe hono poto ʻi he palōfita ko eni. Lave ki ai ʻa Paula he tohi 1 Kolinitō. Pe ko e veesi 26, kamata pē 23, 24, 25, 26. ʻOku pehē ʻe he ʻaposetolo, pea hanga ʻe he ʻOtua ʻo meʻa ʻo ʻomai e vale ke ne fakamaaʻi ʻa e poto. Pea hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai e vaivai ke ne fakamaaʻi e mālohi. Ko e tuʻunga ia kuo aʻu ki ai ʻa ʻIsileli. Ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai ʻa Tonga he ʻaho ni. ʻIkai ke toe lava Tonga ia, fele ʻa kau poto, fele ʻa kau toketā, fele ʻa kau faifekau, fele ʻa kau ako Tohi Tapu. Solo, ka ʻoku ʻikai malava he ivi ʻo ʻenau lotu ke nau fai ha liliu moʻui ʻi he fonua. Ko e hā hono ʻuhinga? ʻA ē naʻe lea ki ai ʻa ʻĒmosi. Fakataupaʻanga e faitotonu. Solo, naʻa ta toki polokalama pē uike kuo ʻosi. He uike ʻe ua eni mei ai. Naʻa ta polokalama ʻia ʻĒmosi ʻi he vahe 2 veesi 6. ʻA hono fakataupaʻanga e faitotonu. Fēfē ʻaho ni? Ko e foʻi tufa paʻanga ko ē naʻa ku fai Fale Alea, ko hono fakataupaʻanga ia e faitotonu. Ko e ʻoatu e meʻalele ka ke fakalongolongo. Ko e ʻoatu e fuʻu meʻalele Hilux ko ena ka ke longo. ʻOua te ke toe lea he moʻoni ʻo fakafepaki ki he puleʻanga ko eni ʻoku ui ko e puleʻanga kākā. Ko e anga ia ʻo e sio mo e mānava e Tohi Tapu. Mānava pē mei he Tohi Tapu e fakataupaʻanga e kau faitotonu. Naʻe toe ʻi ai e fakafofonga e tuʻu hake ʻo fakafepaki. ʻIkai, ʻoku ʻikai ke u loto au ke tufa meʻalele ko ena, he ko e paʻanga ko ia ʻe foki ʻo tā ʻe he kau tānaki tukuhau, totongi tukuhau. Naʻe toe ʻi ai e fakafofonga e tuʻu hake. ʻIkai, fie heka ia he ngaahi fuʻu mōtolo. ʻOsi fakataupaʻanga ʻene faitotonu. ʻOsi fakataukoloa ʻene faitotonu. Kuonga eni ke ʻi ai ha kau ʻĒmosi ke nau lea. Pea ko e ʻuhinga pē naʻe toʻo ai pē hamusi ʻa ʻĒmosi, ko hono ʻuhinga he ko e tangata maheni mo e masiva. Ko ʻĒmosi ko e tangata maheni hono fāmili mo e feʻamokaki. Ko e kumi moʻui ʻa ʻĒmosi naʻe fai ki ʻuta. Ki he tele sukamino, pea mo e tauhi manu. Ko e maʻuʻanga ia e moʻui e kiʻi fāmili ʻo ʻĒmosi. Hingoa ʻuhinga ʻe ʻĒmosi ko e fakamaau. Lolotonga fai fakamaau e ʻOtua he kuonga ʻĒmosi. ʻA ia ko e 560, ko e 760 ia. 760 kuonga ʻene moʻui ʻa ʻĒmosi. Pea ko e kuonga tuʻumālie eni. Solo ko e tuʻumālie ko ē ʻa ʻIsileli, ʻosi tatau ia mo Tonga he ʻaho ni. ʻOsi tatau ia mo Tonga he ʻaho ni. ʻIlo e kau tuʻumālie, ʻilo e kau ngāue fakapuleʻanga Solo. Naʻa nau fale ua nautolu. Faʻahitaʻu momoko, ia hanau fale ki ai. Ka naʻe aʻu pē ke māfana, kehe ʻea, mafuli ʻea. Ia hanau fale nautolu ke pupuha. Nau ō mei hiki mei he fale ko ē pupuha, ki he fale ko ē momoko, ʻi he taimi ko ē momoko. Naʻe aʻu pē ke ʻafu, pupuha taimi māfana, nau hiki ʻo ia hanau ʻapi ʻo nautolu. Kehe ʻapi faʻahitaʻu ko ē, kehe ʻapi faʻahitaʻu ko ē. Ko e faʻahinga tuʻumālie naʻe aʻu ki he fonua Solo. Fēfē ʻa Tonga he ʻaho ni. Kapau te tau kumi e kau minisitā. Minisitā kotoa pē ʻe hū ki Fale Alea. ʻUluaki meʻa pē, ko ʻene feinga ke apply hano nofo fonua ki muli. Ki ʻAmelika, ʻAositelēlia, ki Nuʻusila. Ko ʻene maʻu pē fakatau ʻapi leva ki ai. ʻApi Nuʻusila. Haʻu pē ki Nuʻusila, mālōlō ki hono ʻapi. Foki atu ki Tonga, ʻi ai hono ʻapi, hono fuʻu palasi ai. Ko e kuonga tuʻumālie eni ʻo Tonga. Ka ko e tuʻumālie ʻa Tonga ʻi he paʻanga kākā, ʻi he paʻanga ʻuli, paʻanga e drugs. ʻOku fakapulipuli ʻa Tonga he ʻaho ni, fonua tuʻumālie ʻa Tonga he ʻaho ni. Ka ko e tuʻumālie ʻa Tonga he paʻanga ʻuli. Ko e ʻīmisi ʻo e laʻi paʻanga, naʻa ta ʻosi polokalama ʻi he 2024 mahalo. Naʻa ku talanoa ai ki he ʻīmisi ʻo e laʻi paʻanga, ki he ʻīmisi ʻo Tupou Ono. ʻĪmisi ʻo e tuʻi Kalisitiane. ʻĪmisi ʻo e tuʻi māʻoniʻoni. ʻĪmisi ʻo e tuʻi lea totonu. ʻOfa hono kakai. Tuʻi kātaki, fakamelino. Ka ko e hā e meʻa ʻoku hoko e laʻi, ʻīmisi ʻo e laʻi paʻanga Tonga he ʻaho ni. ʻUliʻi ʻe he drugs. Hanga he drugs ʻo ʻuliʻi. Pea ko e palopalema ia, ko e kātoanga ʻoku fai Tonga he ʻaho ni, ʻi he polokalama ʻo e ʻaho ni. Talanoa kātoa pē, fonu kātoa pē ia ʻĒmosi. Talanoa ʻĒmosi ki he kātoanga ʻoku fai Tonga. Kātoanga, ʻikai ke ʻi ai ha ʻulu ia. ʻIkai ke ʻi ai e ʻOtua. Kapau naʻe ʻi ai Tupou Ono kuo ʻafio ai e ʻOtua. Ko e fakamoʻoni ʻoku ʻia koe pe ko au. Folahi Tohi Tapu, kau Kalisitiane, kau faifekau, kau Kalisitiane kotoa pē. Folahi Tohi Tapu pea ke sio ki ai. ʻE toki kau e ʻOtua mo ha taha ʻoku moʻui māʻoniʻoni. Pea kapau leva ʻoku tau tāufehiʻa ki he moʻoni, tau tāufehiʻa ki he loi, pea ʻoku kau e ʻOtua ia mo e moʻoni. ʻOku houhau e ʻOtua ia ki Tonga. ʻI heʻenau fai kātoanga taʻekau ai e ʻOtua. Toki aʻu ki he taʻu 100 pea ʻikai ke fakakau e ʻOtua ai. Kae kaila mai motuʻa faifekau, ko e ʻOtua eni, ko e ʻOtua eni, ko e ʻOtua eni. Solo, talaange, ko e ʻOtua ʻoku ʻi he taloni. He ʻoku ʻikai ko e ʻOtua ʻoku fai meʻa hala. ʻOku ʻikai ko e ʻOtua ʻoku filifilimānako. ʻOku ʻikai ko e ʻOtua ʻoku sio poto pe sio tuʻunga. Ko ʻene pani, kuo pau ke toki kau e ʻOtua mo ʻene kātoanga mo hono laumālie ʻi ha kātoanga pehē. Solo, ko e tuʻunga ia ʻo e kātoanga, pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ta tēpile fakalaumālie he ʻaho ni. Koeʻuhi ko e kātoanga, ʻikai ko e kātoanga fakafonua. He ʻoku ʻikai ke kakato ʻa e ngaahi siasi fakakalisitiane, he nau ō atu pā mavava pea nau pā ʻe hē pea nau fiefia ʻi he kātoanga mo honau ʻotua. He ko e ʻOtua ʻo Tonga, ʻoku ʻikai ko e ʻOtua ʻo e leipolo. Talu ʻeta polokalama mo e talanoa, ʻoua ʻe nofo leipolo, ʻoua ʻe nofo leipolo, ʻoua ʻe nofo leipolo. Fakaʻapaʻapaʻi e leipolo. Ka ko e hā e potu siasi ʻoku ke ʻi ai, teke ai e langi ʻo e ʻOtua? He ʻoku ʻi he potu siasi kotoa pē, ʻoku ʻi he leipolo kotoa pē, ʻoku ʻi he tokāteline kotoa pē ʻa e ʻOtua. Tolo, ko e tēpile fakalaumālie ia ʻo e ʻaho ni, ko ʻeta talanoa ʻi he natula ko ia ʻo e ui ʻo ʻĒmosi. Ka toki hanga leva he ʻāngelo ʻo fakahā kia ʻĒmosi, poʻuli, ʻene tuʻu he funga ʻā pea mo e fua vai. Pea ko e fehuʻi ko ē naʻe fai ʻe he ʻāngelo, ʻĒmosi, ko e hā e meʻa ʻoku ke sio ki ai? Pea tali ʻe ʻĒmosi, ko e fua vai. Pea ko e lea ia naʻe fai ʻe he ʻāngelo, ko e ʻuhinga ia ʻoku ou haʻu ai mo e fua vai, ke fua ʻa e ʻā ʻo Selusalema. Ko ʻeku haʻu mo e fua vai, ke fua ʻa e ʻā ʻo Tonga. He ʻoku ʻi ai e fehālaaki, ka ʻoku hanga he fua vai ʻo tala e totonu. Mahuʻinga ia e fua vai. ʻOku hanga he fua vai ʻo tala e hala mo e tonu. ʻOku ne hanga tala e piko mo e hangatonu. Ko e mahuʻinga ia e fua vai. Ko e fuaʻi ko ē ʻā ʻo Selusalema, pea ka ʻalu atu ʻoku fehālaaki ʻa e meʻa fua vai, ʻoku tuʻutuʻuni ke fahi, holoki, taʻaki, kae toe fua foʻou. Ko e palopalema ia ʻa Tonga he ʻaho ni. Lī atu e fua vai he pongipongi ni ki he kātoanga. Ko e kātoanga ua feitaʻu, ko e hoko mai ʻa e ʻāngelo mo e fua vai ke fuaʻi ʻa e foʻi tuku fonua naʻe fai ʻe Tupou ʻUluaki, pea ʻoku kei hangatonu, Solo. Fakaʻulia ia. Fua atu ʻikai maʻu e hangatonu. Ko e hā hono ʻuhinga? ʻIkai ke ʻi ai ha fua vai ia. ʻIkai ke ʻi ai tuʻi ia. ʻIkai ke ʻi ai e kuini ia ʻi he ngaahi kātoanga ʻoku fai. Ko e ui pē mei he polokalama ni. Kuo taimi ke fakafoki mai e ʻOtua. Fakafoki mai e ʻOtua ki he kātoanga ʻi he ngaahi ʻaho ʻoku toe. Fakafoki mai ʻa ʻEne ʻAfio, he ko e pani ia ʻa e ʻOtua. Solo, ko e ngataʻanga pē ia ʻo e kiʻi polokalama ta fononga mo ia ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ou fakamālō atu kia kimoutolu kotoa pē mou meʻa mai heʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni. Fakamanatu atu e kātoanga mo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke tau kātoanga kitautolu mo e ʻOtua. Koeʻuhi, ko e tēpile fakalaumālie ia ʻo e ʻaho ni. Fiemaʻu e tuʻi ia. Fiemaʻu e kuini ia. Ko hono ʻuhinga, he ko e ʻulu ia e fonua, ko e pani ia e ʻOtua, pea ko ʻene kau ia e ʻīmisi e ʻOtua ʻi he kātoanga ʻoku tau fai. Pea ka ʻoku ʻikai, ko e fehuʻi mo e ngaahi fakamoʻoni ʻoku ʻoatu mei he polokalama ni. ʻOku ʻi fē kau Kalisitiane kotoa? ʻOku ʻikai ke tau kātoanga fakaleipolo, ʻikai ke tau kātoanga fakatokāteline, ʻoku ʻikai ke tau kātoanga fakakonisitūtone fakalao, tau kātoanga ʻi he kelesi mo e fakalaumālie. He ko e ʻOtua ko laumālie. Pea ko e laumālie ʻo e ʻOtua ʻoku ʻi he tokotaha kotoa pē. ʻOfa atu kia kimoutolu kotoa pē, mou afea e tēpile fakalaumālie he ʻaho ni. Fakamolemole atu kapau ʻoku ʻikai ke ta tēpile, ʻoku ʻikai ke ta tui tatau ʻi he polokalama ʻo e ʻaho ni. Fakamolemole atu kia kimoutolu kotoa pē. Fakaafe atu kia kimoutolu kotoa pē, polokalama hoko, tau toe hoko atu ʻi he polokalama ʻo ka hoko mai. Solo, ʻofa ke tāpuakiʻi koe ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ke ne hanga ʻo fakaʻataʻatā ʻa e ngaahi fihi kotoa pē ʻo e fonongaʻanga ʻo e moʻui ni. Kae lava ke tau tuʻu he kuonga ko eni, tau leaʻaki, mānavaʻaki ʻa e moʻoni ʻa e ʻOtua. koeʻuhi ke fakatupu monūʻia pea fakatupu hōifua ki he ʻOtua Māfimafi. Tuʻa ʻEiki ʻofa atu Solo. Mālō ʻaupito Faifekau, fakamālō atu he lava ko ia ʻa e polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni, Fafangu ʻo Saione. Fakamālō atu kāinga ʻi he lava ke mou kau mai mo ke maua ʻi he ʻaho ni, ka mou meʻa ā tau toki felongoaki. Mālō Solo. Mālō.